artık bu sesle yaşayamaz olan kadınların çektiği videolar. Kadınların nedir çektiği? Sabaha kadar oturup nefes gitti. Ve 43 saniye falan. 43 saniye. İnanılmaz. Bak şu an gitti. İşte bu apne. Yani hastalar bazen böyle yataktan boğuluyormuş gibi kalkıyorlar ya, o apne değil, o reflü veya işte başka nedenler oluşan ani böyle panik atak gibi olan sıkıntılar. Apne bu şekilde olur, nefes durur ve hasta bunu fark etmez aslında. Ve apneye girdiği zaman önce bir radikardi olur, nabız düşer, sonra bir anda nabız yükselir, koronerler daralır, gevşer. Yani inanılmaz derecede fizyopatolojik değişiklikler olur insan vücudunda.